Мы, ученики Краснореченской школы, присоединяемся к акции «Я сия», посвященной Году литературы. Мы прочтем стихотворение Иннокентия Ивановича Артамонова «Бэс ыйын сүрбэ икки күнэ 1941 сыл». Сайылык дьиэлэрин аһаҕас аанынан буора сыта эмискэ аҥылыйбыта, холорук курдук өрө ытыллан соһумар сурах тарҕанан барбыта. Күндүл түүннүүн күлүгүрэ өһөн, сир, халлаан харааран ылбыта, аат эрэ харата үөһэ көтөн, күөрэгэй санньыа ыллаабыта. Күлэ-үөрэ турбут айылҕа күөҕэ ол күн тута кэхтэн түспүтэ. Сэрии диэн тыл дьиэттэн дьиэҕэ хара уута аргыстаах киирбитэ. Лыахтыын сырсар кыра уолаттар чаачар сааларын кистии уурбуттара, арҕаа, ыраах умайар куораттар уот төлөннөрүн көрөр курдуктара. Чуумпу сайылык дьиэтин боруогун сэрии тыйыс тыла атыллаабыта, улуу аҕа дойдубут бар дьонун өстөөҕү утары турарга ыҥырбыта. Куонаан Лирскэй саллаат суруга Ити сэрии иэдээнин истэ-билэ сылдьаҥҥын, ийээ, кэбис ытаама, иэйэр-куойар буолума, ыраах санааҥ тиийбэт ытык куорат Сталинград ылсыһыылаах кирбиитин ыксатыгар баарбын, алгыс тылын курдук алыс бэртик сылдьабын, оһол кылын үктээминэ охсуһууга уолуҥ баарбын. Буомба снаряд бурҕайар буорун сыыһын бүрүнэн Ийэ дойду туһа диэн. Ийээ, күн-түүн охсуһабыт, күһүҥҥү түүн хараҥа, һэрии муҥаатаҥа, кутаа уотунан бүрүммүт куораттар ылабыт. Ийээ, алгыс тылларгын санаан ахтан ылабын, өлбөт мэҥэ уута буолан өрүү миэхэ күүс угар, харах уутун киэр илгэн халыҥ норуот түмсүөҕэ, эйэ, кыайыы ыһыаҕа, эрэн ийэ эргийиэҕэ.